အရှေ့ကျွန်း သံဗုဒ္ဓေ သေသေချာချာ ဆိုကြည့်မယ်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca sabbatejaṃ sabbaguṇaṃ sabbadukkhaṃ labhantu me sāravī sārā sarīsa sāyaṃ pañcabuddhā mahātejaṃ sabbaññutañāṇavaraṃ sabbasattru sabbabhayaṃ vinassantu asesato. မြောက်ကျွန်း သံဗုဒ္ဓေကို ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca pañcasatta sahassāni dvādasañca sahassake gaṅgāyaṃ vālukā sone parājitvā mahābhule namāmi sirasāmahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. အနောက်ကျွန်း သံဗုဒ္ဓေ ဆက်ပြီးတော့ ပူဇော်ကြရအောင်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvāvīsañca ime buddhā ekattiṃsa sabbe buddhā dvattiṃsañca mahābuddho pañcavīsa buddhā nitti cattiṃsa buddhabhāvanā etena buddhaguṇena tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena jitavā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. နောက်ပိတ်ဆုံး အောင်သံဗုဒ္ဓေတဲ့။ ဘာလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ စီးပွားရေး၊ ကြီးပွားရေး၊ ပညာရေး၊ နိုင်ငံရေး၊ ဘာပဲလုပ်လို့ အောင်မြင်တဲ့ အောင်သံဗုဒ္ဓေ။ Sambuddhe aṭṭhavīsati mama gacchati purato pañca buddhā mahātejo mama sīseni sesati dibbādītaṃ maṃ rakkhantu me jayamaṅgalaṃ. Aggaṃ Sabbepi me namattāmi guṇe āpattipuggale ariyānañca sabbataṃ sāvakānañca sabbato. အဲ့ဒါ နတ်တွေဖွဲ့ထားတဲ့ သံပုတ်တွေ လေးမျိုးပါ။ တို့ယောဂီပုဂ္ဂိုလ်များ ရနေကြဖြစ်တဲ့ သံပုတ်တွေ ရှေ့ကတိုင်ပေးနေရင် အချိန်တွေကြာလို့ ကိုယ့်ဟာကိုယ်ပဲ အလွတ်ဆိုကြရအောင်။ မှန်ရဲ့လား ပရိသတ်။ ကဲ ရိုးရိုးသံပုတ်တွေ ဆိုကြအောင်စို့။ ဆိုလိုက်။ Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake pañcasatasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakā vālukā gaṅgā anantā nibbutā jinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Asesato လို့ ဆိုရတယ်။ တချို့က asesato။